kedamtang jakhong ni phai kris yarni adap apor malom karbilo charlia song samson teron atum pen veskar bianglong along science lapen commerce stream ke charlia dim dowek nang jipu pen Karbeng Autonomous Council Secretariat along CM Dr. Tuliram Rong hangaphan chitong damsi pinpuralo pajerdam Karbianglong atokanu alongta toklangahin ansu se kangthur ponang ji lapen nijang Karbianglong alongta kithir thip science lapen commerce stream ke charlia dim dowek nang ji pok kemang pedosi karbilo charlia songa maipu Samson Teron lapen arisang hotup celangsi Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen tim Karbianglong atumaphan chingki chethan damsi pinpuralo mate kachuning rialo pajerdam Jasemet pet pini ke 1 point agenda sini tunga chingwai Karbeng long education mate tok lang hin so non prang juga damtang HSLC result ke lang don pen ba kapre ka class long result ke lang don pen tumi ning ki bi maka phiri me so thek long joksi Karbeng long education putha koson se prang ke claim pen an so se wang kapre ka district tum pen so ka pachit kaching bai dun unjima la so putha ko tum pen towari nang ji pusela to phani tum hang kon lo cha cho hang dun lo so teng men same pini Karbeng Autonomous Council CM Tuliram Rong hang ke hai pendang lo alang ni tim tu ben tu madak chingwai si isi hini lam ni tu ben udun lo ye jasemet pet ni tungi pu bangke pini penda bangke pirthia dang lo mangke akhai tin tumta science technology along klam along si ke dua din hostame pini ningduk me bangke Karbeng long science la pen commerce college streams ke do college bang non ta bide sila sopu da ko jasemet pet ni tum tuning ridun lo pani tum chingwai long ni tum arstik jik pen chingwai si tum pudun lo je Karbeng long along la non ki dutang college an ka provincialized tang an jasemet pet difu government college ke dutang lo seta mela songbong pen kawile non provincialized lo stame science pen commerce stream kawia college do ulang sonak taxi rukasen college thongnokbe college eastern Karbeng long college punoi harlongbi college le punon dongkamukam Rangchina College le punon Samson Singh College boy thalangso le punon Hamren Waisong College le punon Kopili College Kheroni le punon lai college long mangstame science pen commerce stream bang non ki bang just session pen introduce nangji pusine tum pen tuning rilo asala sob part postame non puthot resumption ko tuning halada kaya teng adim chi pon thunangji la pen education block bang jirikin deng long amasi donang athe bang ke ki dukila gara tum hello wing official kam ke claim of pini ha jirikin deng nang sun tu sida Kheronian ke bang mangala tum ke tangka maha ka dure do pik la so pot si ajab jara ki sung lang tum phonang ko ti posila so office jong si halada pon det thuder lo pulutang te kai teng jibi thulo pulutang te halada ke do arada tum bang ke ake joy ke do pola sila son thom hormu le tum pulo la pen akon tum ke place on thugala helo difu government college along admission alam pe naning kanwang ta chihuri sai la puson son do la sini tum alang tum phan chuning ri kang ke la helo government college ke Karbeng long aman ke thenai pulutang ke difu government college helo asila kola so college along bang epini da ka bang ke cut off marks la son sil tum selamun sonte messenger ma cut off marks ki bi pen student pan merit students banan picho setame da ka bang ke 100% ST student man se reserve kori pen si isi cut off marks mark bi pen si la so admission procedure jong se claim bolote la so college fan an se tum ta akang tu eng deng News Desk report Karbianglong live